Dawqcawq ma. Ngaq tsawrmyanr nar Maqli arjeuq-aer tsaq nar maqyeu ma. Ngaq tsawrmyanr nar Liqsov arjeuq-aer tsaq nar maqyeu guq ma lawr. Laqkhaq yawdur mar caer nya-ar lawq, tiqkawv lof parjav mawr dzoerlar-euq mirnae, iqbax sarpyaeq ma-ar lawq, uqshoe keuka lawq arcuiv, arcuiv gardzaq garkawv jav ngaq, nyiq peu smq peu oeq peu laer ga ngaq-ar lawq. Aerkhawf ni tiqkawv lof-aer parjav mawr dzoerlar nae, Miqyaer guiqlanq jaceuq ma-ar lawq. Lar ur sawq nar, yaqnyir deuq lar ur sawq nar, tif laer khof laf nya mae-ar lawq. Bisiq lar-eu gharduq lawr, ngar lar ur dzeur maqde laer lawr, ngar lar ur dzeur maq laer. Maqkov nya nar lanqba daeq laf gawq-ar lawq ma laer, taqtiqkeuv lawqmur lawr, arbar lawqmur sanq laf laer toeq laf gawq-ar bisiq lar-eu gharduq lawr, ngar lar ur dzeur maq laer lawr. Kar nar hawr-eu yawqha-euq dzawq mirnae ghaq bi yamawf mir-a maqngeur nar, yawqha dzawq mirnae bi hawmawf nya ler laer nar, sarcaf ghae nya mae de. Ardov sawr barjeq heu lawr, รายการ teu hmq gharduq lawr, รายการ teu janrdov laf-euq teu, aqyawf-euq ความหมาย maqngeur nar, aqyawf-euq dawqtsuif lawr, arpyar heu aqjox-aer aqjox daq nae janr-eu laer arcaev-aer naeq nya mae-aq. Guiqlanq huiqma-ar lawr, nymrcif aryamq lafkhoer awqni yamawr dzoer-eu mirnae lawr nar, heu jawr nar beu smq jawr tiqjawr-anr lawr, yamawr dzoer-eu lawr. Nar teumirnae smq jawr javlaf heu tiqghaq nav nar maqghov shaw taq paq, Miqyaer ghoer mr-eu teu aqjeq baqdanae geufmawf-a laer lawr, Miqyaer ghoer mr-eu zaqguq laer teu aqjeq baqdanae geufmawf-a laer lawr. Nar teumirnae ngar iqnan ngaq nae ghovshaw lof-aer ngaq nae ghaq zalar lof-aer ngar aer shaw naeq ma-ar lawr. วัยรุ่นที่พระเจ้าโปรดปราน laer teu nar, hawrjeq ภาษาไทย bawjir nar โปรดปราน laer teu mq bae nar dawqtsuif nar เอ็นดู laer taq ngaq-awr nar, kaq bawjir nar beu ghoer mr-eu laer nga lawr. Nar aermawf nar Miqyaer zaler-eu zaqguq maqngeur nar awqni Miqyaer nuikhanr shir-eu zaqguq laer heulof-aer ngaq nae ghovshaw nar heulof ma-ar lawr nar, ngaq-anr ni ghaq yawduir ma zalar mya heulof yagaq ngae lawr. Nar รายการ hmq nar, ngaq ha aqjeq mirnae janrdov laf nga laer aernar-awr, yawmyaq ngaq bae gardanr coeq mae laer ngaq ha jan ma, ngaq ha mrjawr sarjawr lof-eu khawf ni, hawq narni mrnya maqngeur-awr lawr, ngaq ha ni mrjawr sarjawr lof-aer tiqjawr luf ma. Nar teumirnae zaqguq deuq social media siqnya nga nymr, Facebook maqaer, Line pawdzer maqaer, YouTube maqaer teu yawmyaq jeq siqnya nga lawr. Aerkhawf ni maqzmq tsaq nya-eu maqngeur nar khawf ni yawqpaw yawq-awr baenae yumq-eu yawmyaq nga. Nar teumirnae cawqdeuq baenae kurcawq mawf nya-awr, Facebook meu maqaer, social media meu yawqghaq navluf lawr. Hawrjeq Miqyaer-euq gar heulof mrnya mae laer heulof toeqmaeq naeq mawf nya-awr nar, zaqguq deuq baenae nawqha khawf ni heulof janrnya mae laer ngaq ha mrhaw naeq-eu tiqjeq pyeuf ma lawr. Nar heulof mr-eu heu nar, yawqkhanq yawqmir yawqjawr tsawrhaq-anr khawf ni sarcaf nya mirnae gardanr coeq duidui nga lawr. Miqyaer-euq dawq maqgaq haw-eu gar khawf ni ir-anr nya mir-awr, muiqteuq jav nar ir-anr nya nga. Nar teumirnae heulof mrnya sharnya mae laer heulof-aer ngaq ha-awq ni heulof-aer mr maeqnaeq ma-awr lawr nar, nawqha gharduq khawf ni gardanr coeq mae laer heulof jan ma. Ngaq ha khawf arkhof nmr teunav nar maqmyaq siq-awr lawr, aerkhawf ni ngaq ha mrnya lof-aer mr-awr nae Miqyaer mirnae jaceuq-eu jeq pyeuf lof-aer lawr. Teumirnae zaqguq deuq lawr, ngaq ha mrnya lof-aer nawqha khawf ni mrnya mae laer ghaq bifnaeq mawf mya lawq. Teumirnae iqnan khawf ni iqnymr tif khawf ni tiqmir lawr dzeurlaf ngae dzeur-eu lof-aer dawqcar narhaq ir-awr nae, nymr nganyaf naeq-aer parmawr dzoe kuf lar ma lawq. Dawqcar-eu bymr nar, ngaq gharduq yawdur ma-aer muiq-eu tiqbymr mya-a lawq. Aqjeq mirnae nar, ngar barjeq lawr yaerbof jawrle ngae ngar guiqlanq maqsar nya-iq, guiqlanq maqsar nya de khar nar, teubymr laer aqcawq maqaer laer aer-a. Heu nar heu lawr, heu nar heudawq heu, heumyavni heumyavni, heu nar Sanqpaq Yeqsur naeq lawr guiqlanq sar maeqnaeq laf-eu lawr. Zaqlanr deuq mirnae guiqlanq sar maeqnaeq laf-eu dawq pyeuf-a laer lawr. Khar nar ngar guiqlanq maqsar nya ngae ngar khawfni teugar haw-aer guiqlanq sar-eu taef ma-aer ngae baq lawr, ardanqbae ngae lawr. Khar nar guiqlanq maqsar nya beu, khar nar aqyawfmaf nae boftaq-eu aqyawfmaf nae Sanqpaq Yeqsur nae maeqnaeq lof-aer ngar khawfni tov lof sar-eu taef ma. Khar nar tov lof-aer sar ngae tiqjawr tov tiqjeq ghaq maqaer nyani tov tiqjeq yalar mya. Khar nar dawqcar-eu bymr nar khawfni heugar bae nae aq nae heugar gar mrcawq nae media paw jirdzaq nae janr maeq-aer lawq. Khar nar heu janr ngae khawfni laer tov tiqjeq maqaer nyani Miqyaer tov tiqjeq toeqciv naeq mae laer ngar jan ma-a lawq. Teumirnae ardawr sawr iqnan arnyaf heugar bae nae lar nae gar nuir lar heu aqjeq dzeur lar-aer laer. Nymrcif nar taqzanq ler-awr lawr, nymrcif nar ghawqmyanr ni laer khawf maqzmq-awr lawr, aryamq lawr. Nymrcif nar yaerbof tiqdeuv yur-awr nae ghaq dzawgeuf lar-eu lof khawf ngeur ma-awr lawr, ghaq yurgeuf lar-eu lof khawf ngeur, ghaq bif-eu dzerdzaq khawfni ngeur ma-awr lawr. Nar nymrcif-euq aqgeu jeq nae aqjeq sanqbof nae ghaq yurgeuf lar nga laer aernar, Maqtaeq sanqbof-anr lawr aqyuif maqle-awr, Maqtaeq sanqbof deuvma 6 deuvyaq 33, aqyuif maqle nae ภาษาไทย bawjir nae maeq tir, ภาษา Aqkaq bawjir nae maeq tir bi gui ma-awr lawr. Ngar Aqkaq bawjir nae gui ma le. Yawmuiq paq-aer ngaeq gar nae ngar Aqkaq bawjir nae Maqtaeq deuvma 6 deuvyaq 33, nawmaf Miqyaer uvlanr-eu jeq hawr-eu aqyawf-euq tsaq-eu dawr-eu jeq-anr jeqhuq pov-awq. Khoerdeuq dawqtawvluf aqyawf nawmaf-anr bi lanqnaeq laf taef-a laer tov lof-aer taq nga-a lawq. Nar ngar ภาษาไทย bawjir nae tiqpov gui ma de. มัทธิวบทที่ 6 ข้อที่ 33 กล่าวไว้แบบนี้นะครับ จงแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้า และความชอบธรรมของพระเจ้าก่อน แล้วพระเจ้าน่ะจะเติมเต็มสิ่งทั้งปวงให้กับทุกท่าน laer heulof-aer-awr lawr. Nar teumirnae yaerbof heudeuq lafkhoer nae nymrcif nar ghaq yawnymr nymr laer yurgeuf lar ma-awr lawr. Yaerbof heudeuq lafkhoer yageu ngae lawr aqyuif maqle. Ngaq baenae tsawrhaq tiq ghaq daefzir baenae noeqmawr lar nya. Heughaq nar yawqjawr navluf yagaq mae-awr, aqgeu tov yagaq nga nar, aqda saqlaq lof guiqlanq dawqmaeq gha lawr. Yorsaev lawr, Yorsaev. Yorsaev daefzir baenae noeqmawr lar nya-awr lawr. Aqjeq mirnga aernar, Miqyaer bae pov-awr nae Miqyaer cawqcawq ha Yorsaev daefzir bae yawduir mar mawrlar-awr, aqyawf garkawv arcuiv ja mawr naeq nya. Aqyawf yawnyir nyir laer ngae nae 10 khof 17 khof byan ngae nae aqyawf ardov baenae aqyawf nae yawma ma-euq khoer laer ja mawr naeq ngae, aqyawf ardov deuq nae bi anqdzaq-awr nae bi anqdzaq nar kuv lafkhoer bidawv, kuv lafkhoer bidawv nar khawfni Sanqpaq Paqlawr-euq ngeur mae, Sanqpaq Paqlawr-euq miqzaq nae parbi-or jeq lawr, aqjeq laer ngaeq-a kaqbaw jer laer-or jeq miqjur bijur-awq lawr, ngaq nae yuf taflar-awq laer lawr, heulof miqjur bijur-euq nar, aqyawf khoerdeuq dawqtawvluf-anr buq jir nya-awr lawr, aqyawf Miqyaer baenae cantae mirnae, Miqyaer baenae pov mirnae lawr, Miqyaer dawq narhaq mirnae, nar teumirnae aqyawf arsaq saqler ngae, aqyawf Erjirtuv mirkhanq mirnae sanqpaq-eu nae teqle-eu khoerghaq ya pyeufler-aq, yawhuiq yawmanr lawr. Nar teumirnae aqyawf-euq arsaq yawmuiq saqmuiq mae lawr, aqyawf daefzir lawr. Aqnar daefpoeq-awr nae aqyawf shirkav mae lawr nar, aqyawf ardov deuq bae khawfni iqbax pyaeqnaeq-awr, aqyawf aqda deuq khawfni Irjirtuv bae sheuqka le-awr nae arsaq yawmuiq saqmuiq mae lawr. Teunar teumirnae ghaq yawdui mar zalar nya yaerbof heudeuq lawr. Nar ngaq-euq daefzir bae nae arcuiv jamawr naeq mawf mya yaerbof heudeuq nae tafler nae lawr. Ngar khawfni tiq ghaq ma, yaerbof jawrler ma laer khof dar tiq dar jawr ngae nae aryuif maqle-awr, ngar yaerbof jawr-ir ma laer noeqlar-euq nuima lafkhoer aerkhawfni, ngaqma nar mawsaf-anr jawrjir laer aer-a nar teumirnae ngar of kar nae jawr-ir-eq nar ngar gawqtuq jawr nga aernar, ngar oerba par kav mae nae jawr-ir-euq lawr, taiq sanqbof jawr-ir-euq lawr nar mawsaf-anr jawrjir nae of lar nar, khoergawr tuq jawr-ir ngae, yawqha cawq yamawr mirnae lawr aqyuif aqnyir-awr. Nar khoermirnae dzaqbyawq dawrbyawq-eu deuq maqaer, aqbur aqli garkawv teu maqaer, ardzaeq sharnoeq lar nae lawr yaqguq artiv le-anr mirnae lawr. Nar khoer nae nar, Miqyaer yaerbof yaerdawq jawr-ir ma laer noeq-eu teugar teu, Miqyaer bae povmawf-eu Miqyaer bae maeq nuima teu mq byov-ir-a tiqjawr arcuiv cuiv lawr. Nar ngar jawrjir nae of lar nar, jawrjir nae of lar nar, irkanr of lar-aeq nar ngaqma yaerbof jawr-ir-awq laer tiqpov paer-ar siq. Nar ngar pov nar tiqhaeq sharnoeq ma-awr laer lof-aer nae, aqjeq mir nga aernar dzaqbyawq dawrbyawq taq mirnae lawr yakhawf dawr, jirbaq dawr-awr ganca teu-a ngeur jeq lawr yaqguq-eu saevdzeuf nar bawtov mae lawr. Ardanq bae ngae nar irkanr of lar bae ngae nar ngaqma bae caev yaf caev yaf dawr ma lawr yakhawf lawr. Hawr nar bae caev yaf nae dawr-ir maqngeur nar yawqha cawq nae tiqhaeq le dov nae ba dawr ler laer lawr dawq nae gha ler cawq-a lawr. Nar dawr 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 dawr-ir nar heu pov nar ngaqma maeqshi dawr lar-aeq. Aqjeq mir nga laer nar tiqjawr arcuiv cuiv iqbax mr teu khawfni lawr tiqjawr cuiv cuiv huiqlar mya lawr mr hoeq mr hoeq lawr nar teumirnae, ngaqma maeqshi dawr lar ngar tiqjawr ngaq-anr noeqlar nya, ngar yaerbof jawr-ir ma laer noeq haw laer lawr. Nar tiqnan kar-eu siq ghaq jav gar nae smr khof nyiq khof smr khof dzeur-eu jeq nga lawr nar, ngar gor tuq-ir-eq. Ngar zaq yawnyir nga nae Yeqsur Kali garkawv siqnya haw-eq, yagaq haw-eq, saqlaq arcuiv maeqlar mirnae lawr. Ngaq ha-awr ngae maersawq lan jawr-euq nar gawr nae nar, gor tuq lar nar Yeqsur Kali garkawv teu aqsur ghaq aqyawf aqjeq gharduq daeflar laer tov maeqmae can lar dawqcar car car lawr. Nar ngar gor tuq yagaq haw taeq ma. Nar gawr nar ngar kar-eu siq ghaq bae ir nar, Yeqsur Kali bae nae hageuf mawf-eu tsawrhaq maeqshi baw dzer lar dov-awq laer heulof-aer aer-awr nar, khoergawr deuq bae irkeuv nga tiqjawr aqcawq dawqcar car car byawq gha deuq deuq-a laer aqyuif aqnyir lawr. Aqlaf bafdir bafdir-aer guiqlanq sar sar lawr. Nar ngaq nar heulof maqdzanr saf. Ngar Yeqsur Kali garkawv siqnya-awq ni heulof ghae gar maqmawr haw mirnae lawr. Nar gawr nae nar, ngaq nuima lafkhoer tiq maqaer nya paq-aer yawlanr lanr-anr tiqjeq ghae-a. Nar nymr siqnya lar ngae beu saqlaq lof-aer nar lawr nga lawr, hawr ngae ba guiqlanq dawqmaeq-a lawr. Dawqcar car ghaq nar yawf guiqlanq dawqmaeq lar le. Nar guiqlanq dawqmaeq lar nar, aqbur aqli-or laer kur-aq yawq, aqsur ghaq Yeqsur Kali hageuf mawf nar maeqshi baw dzer lar dov laer lawr. Nar ngaq nuima lafkhoer nar hageuf mawf-aer nae ngar maqle dov saf mirnae lawr, ngar gor tuq jawr-eu le. Aerkhawf ni nuima lafkhoer lanrtuq ni nae lar mirnae lawr, maqtsaq taeq cu mirnae le dov-euq nga. Nar gor teu nar aqlaf bafdav-anr nae guiqlanq sharnaeq laf. Guiqlanq sharnaeq laf nga tiqjawr Yeqsur Kali bae ya dzeur mae laer heulof siqlar-awr lawr. Tov maqaer nya pawdzae nuisar tiqjeq za lar nga bae nae lawr. Nar gawr nar ngar Yeqsur Kali hageuf nar, irkanr ghofler, irkanr ghofler nar heupov ni yaqguq mirnae lawr, jaqbyawq dawrbyawq taq-eu, byawq gha caer-a mawf-eu, byawq gha caer-a mawf-eu yawqha nuikhanr teu lawr, par javlar-aq siq. Nar gor teu nae nar nyiq khof smr khof laer paer byov ghae siq nga-awr, yaerbof jawr-ir ma laer noeq teu ni byov khaq nae lawr, nar tiqnan keuvlar siq. Kaffaeq pyav-ir lawqcaf bae jawr-ir nga-awr lawr, nar teumirnae kaffaeq ya pyav. Nar ngaq paeq saqlaq-euq gar bae nae kaffaeq pyav-ir nar, saqlaq ma cancanr lar-anr ngaq jawr-a lawr. Cancanr lar-anr nar ngaq bae nae narhaq lar, aqli-or laer lawr. Aqli-or laer kurlar mirnae ngaq-anr nuima lmr boq ni dur tiqjeq ghae lar lawr. Miqyaer nae yuf nae bi kurlar mirnae lawr nar aqli-or laer kurlar. Nar ngar khawf ni kaffaeq pyav pyav jawr-ir naqler naqler lar nar, ghaq bifnaeq laf-eu yawq, nawq-euq daefzir teu tuvlar saqsaq mawf nya laf le-eu laer lawr. Nawr yaerbof jawr-ir hawma laf laer lawr. Yaerbof jawr-ir nar yawmuiq mae, nawq daefzir parlar mae le-or laer heulof maeqnaeq laf. Nar teumirnae ngar yaerbof jawr-ir ma laer nuima lafkhoer noeq haw khoer of khof lar lawr, heulof ngaeqlar ngae nmr boq ni ghae mirnae lawr. Miqyaer ngaq bae nae kur mirnae, nar ngar yaerbof jawr-ir ma laer noeqcaev. Nar noeqcaev ngae tiqjawr kar teu teu parya caf mirnae lawr, nar par noeqshaq-iq nga, par noeqshaq nar, saqlaq ma bae aernaeq kar teu bif-eu ngeur baf maqanr pyur maqanr laer lawr. Nar ngamaf saqlaq ma tov par aernaeq laf siq, nawnyaf maernmr ir nae jawr-aer le-eu laer lawr. Ngaq nyir aq tiq ghaq jawr ngar arpaq laer ngaq nae yaerbof jawr le lawr, iqnan khawf ni jawrluf mae. Nar kar teu lawqmur bifnaeq ma laer heulof-aer nar teumirnae, or jawr-ir ma paw noeqcaev nae lawr. Noeqcaev nae jawrle ma nar, yaerbof jawrle-awr nae iqnan jawrjir-awr nae gar mrcawq cawqluf, gar mrcawq pyeufluf ma lawr. Nar teumirnae Miqyaer yaerbof yaerdawq, yaerbof yaerdawq heugar aertaq heu nar, Miqyaer bae nae juq hupov nar, dawqtawvluf yawf bifnaeq ma laer aer heu nar, ardanq bae ngae nar ngar aqjeq bifnaeq-a laer maqghovshaw-a lawr. Miqyaer bae nae pov laer aer khawf ni aqjox ya pov-aq, gheu teu ya pov ya lar-awq maqsiq nya mirnae lawr. Nar ngar maqghovshaw nya mirnae nar yaerbof jawrle nar, yaerbof jawrle laer aer teu-awq ni ardanq bae nar laer noeq. Yaerbof par duq tiqdmq taef baf nae lawr, tiqdmq taef-eu tov ya gui nga laer noeq nar maqngeur-a lawr, baebae ngae arlawr. Teumawr nyiq baf naeqlaf lawr, turdzawq nyiq lawr. Nar teumirnae, or, ghawqshaq shaq yawghae nya. Nar yaerbof maqbof jir nar ghae maqya jawr jir-a laer heulof par ngaeq le nar teumirnae, nyiq dmq baf naeqlaf khoer-awq noeq laer yawtur tur laer ghae mirnae lawr. Arlawr noeqshaq ma lawr, aerkhawf ni tov jawr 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 jawr-ir nar Miqyaer tov tiqjeq panmaeq naeqlaf mae, tov-aer tiqjeq sheuqghae naeqlaf mae, teumirnae arsaq yawmuir saq nya ma lawr. Nar yaerbof jawrle nar, gardanr yawduir mar coeq nya. Yawqha daefzir parlar-awr nae, Miqyaer aqsur ghaq la laer siqduq-awr nae, Yeqsur Kali aqsur ghaq la laer yasiqduq mirnae lawr. Yawshawr saflar laer par janr-a siq smr tif Miqyaer laer aer teu lawr. Teu-awq ni maqgaq haw-awq beu. Aerkhawf ni yaerbof jawrle nar lawr, iqmuiq le-awq. Teudeuq dawqtawvluf yasiq nya-awr nae, gardanr coeq duidui mya nar, gardanr coeq duidui tiqjeq nar, huiqdzaeq dzae tiqjeq nar, kakhof jeq za-euq mirnae lawr. Yeqsur Kali janlar-awr nae, kakhof jeq za mirnae teugar teu gardanr yawduir mar coeq nya nga gharduq lawr. Nar, Miqyaer ngaq bae aqjeq bifnaeq laf la laer nar, pyurshuir lawnmr maqbifnaeq laf-a. Aerkhawf ni aryamq tsaq ngae-aq Miqyaer bifnaeq laf mae arlawr, iqmuiq le-awq. Aqjeq bifnaeq laf nga laer nar, ngaq paeq yawqjir pawdzer nuisar bifnaeq laf-a, noeqshaq noeqzanq jeq yurdzae naeqlaf-a, nargawr yurdzae naeqlaf-a. Ngar gar teu oe ngae aqkuir nar nar oe ngar aqcar bawdzer lawr. Ba irkanr bawdzer jawr ngae, aqkuir nar heu khawf ni guiqlanq bi sharcaw ni maqtaq ler-a. Aerkhawf ni ngar yaerbof jawrle-awr nae, mirtsaq navlif lawr, mirtsaq navlif laer pala deuq lar nae guiqlanq sharcaw lar-aq nga bae lawr. Nar guiqlanq sharcaw nga tiqjawr ngaq aqkuir-eu taqler-aq. Nar teumirnae Miqyaer bae nae guiqlanq huiqma laer heulof-aer naeq mawf mya. Nar ngar yaerbof maqjawr le ngae, naef bae nae yawduir mar guv cur tiq ghaq pyeuf. Aernar maqngeur ngar yawhuiq huiqlar khawf ni naef-aer gor-eq. Nawr ni guv ma laq. Ngar paershuir jawrgar jawr nae ghoflar nar aqyawf ha nar maeqjeq maeqkawv deuq naef bae nae ardzaeq-aer ngaeqkeuv mirnae guvlar-a yaq nyi lawr. Nar teumirnae nuima lafkhoer gar-anr taq-eu teu yawduir mar guv nya lawr ngaq-anr naef bae lawr. Nar irkanr ghoflar khawf ni, hawnav bae nae gaqnyir kov-ir khawf ni lawr, gurkav gurkav-ir laer dawqcar car car lawr. Nar ngaqma nar ngaq teu mae laer aqjeq laer guv saef-a laer yaq teu-aq laer lawr. Nar aqli-or nawr laer aerlar ngaq bae nae ngaqma, nawr ircuf shawr haw-ir-awq laer lawr. Nar ngar ircuf shawr-ir-eq, ngaq paeq saqlaq nae bi shawr ma lawr. Irkanr bae lawr. Nar ircuf shawr-ir khawf ni maqbyov-ir-a. Naef guv teu lawr. Nar aerkhawf ni guiqlanq tiq huiq-aer yaerbof jawrle naeq-aer, Miqyaer bae nae sharpov-awr, Miqyaer nae ngaq bae nae guv-eu jeq teu lavbyov naeqlaf mae arlawr. Nar teumirnae iqnan ngar aqkuir khawf ni taqler-awr nae, naef-anr guv-eu teu khawf ni ghaqler dzeur ma arlawr. Teumirnae ngaq gharduq-aq gardanr yawduir mar coeq nya. Nar iqnymr ngar kakhof jeq ya dzeur-eu mirnae laqkhaq yawduir mar caer nya. Tiqnan aqduimaf tiqkawv lof-aer Miqyaer jawrgar of jawrler ma arlawr, iqmuiq le-awr. Nar teumirnae yawduir mar muiq nya laer heulof-aer aer ma ngar yaerbof ardeuv heudeuq lawr. Nar aqyuif maqli lawr. Yaerbof heudeuq nae ghaq jov ya lar nya nawq bae nae. Ngaq gharduq khawf ni tawr mae, aqjeq mirnae aernar ngar noeqcaev-awr nae yaerbof jawrle-euq taf nar lawr. Ngaq pyaq yawqjir lafkhoer lawr, ngaq pyaq yawqjir lafkhoer gardzaq garkawv jav laer yawmyaq mae. Aqsur khawf ni yawqha yawqjir lafkhoer nar beu myaq mya lawr, aerkhawf ni tiq ghaq tir ghaq maqdur nga lawr. Kar nar ngar jawrle noeqcaev nae jawrle sawq nar, aqcawq lof-aer haeq lawr, sanqbof khawf ni maqgui nya. Aqcawq lof-aer Miqyaer garkawv siqnya ma laq aernar, Miqyaer-aq, jawr nar jawr mae laer khoer siqnya taef beu, aerkhawf ni paqma dir, aqjox ghoe-awr aqjox muiq-awr aqjox-aer gaqnaeq laf-eu gar maqsiq duq nya-awq lawr. Kar nar ngar jawrlar sawr-awr nae ngaeq-aer ngaeq-aer jawr nar, tov-aer Miqyaer tov tiqjeq panmaeq naeqlaf mya-awq soe aer lawr lawr. Kar nar ngar ปี 2 dae nar, Sanqpaq Yeqsur bae nae hageuf sawr nar lawr, ngaq-euq daefzir lafkhoer laer parlar gar yamawr-aq. Ngar laer tov tiqjeq maqaer nyani ngar paqma dir Miqyaer pov ma laer noeqcaev-awr nae pov ngae tiqjawr, ngaq-euq daefzir lafkhoer parlar gar yawqhar yawqha yamawr lawr. Ngar taef maqngeur-eu ngaq-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq deuq aer-a dawq, tov lof parlar gar yamawr nga, tov lof ghae nga laer lawr. Kar nar aqcawq aer gar maqngeur-eu ngaq-euq mawrdo lafkhoer yawqhar yawqha siqlar nya-awr, ngar yawqhar yawqha par nya laer lawr, parlar nya, Miqyaer ngaq bae nae parnaeq laf nya laer lawr. Tov lof-aer tov lof siqlar. Kar nar ngar teu uqshoe aer lof-aer ngar noeqcaev-awr nae Miqyaer-euq nanrhan cantae-awr Miqyaer-euq dawqpae jawr ngae tiqjawr, ngaq pyaq-euq yawqjir lafkhoer parnaeq laf. Teu mya ngaq gharduq aryaer huiqdzaeq dzaeq-eu lawr. Aqcawq-aq pyur, jeq laer-aq pyurshuir lawqmur heu beu aerkeuv lef nar beu loq mae laf nar loq mae. Aerkhawf ni haeqgar bae nae Jarlif heudeuq-aer taq lof-aer aqyawf-anr bae nae jeqhu pov nar yawqjeq navluf nuijeq dawqtawvluf biflanq naeqlaf ma laer aer-eu mirnae lawr. Kar nar aer-eu lof-aer ngar jawrle ngae khawf ni, kar teu lawqmur ngar heu ngar oeq khof, ngar smr khof, smr khof yajawr nae tiq khof nar beu intern laer aer nga lawr, mrjawr jawr laer heu smr khof heu ngar Miqyaer guiqlanq jaceuq ma jeq mirnae aernar, kar teu lawr, ค่าเทอม ค่าหนังสือ dawqtawvluf ngaqda ngaqma nae จ่าย naeqlaf maqngeur-a. Aerkhawf ni Miqyaer nae ngaq mirnae laeqhmq naeqlaf-euq gar yamawr-aq. Kar nar tov lof yamawr ngae tiqjawr lawr, tov lof par yamawr ngae tiqjawr, ngaq mirnae nuima Miqyaer mirnae povmawf-eu nuima khoer lawr ngae-aer laer ngae-aer lanqlar laer lanqlar lawr. Kar nar ngar Miqyaer mirnae pov-euq baqdanae, Miqyaer naeq-aer can-eu baqdanae, Miqyaer naeq-aer dawqpae taeq ni jawr-eu baqdanae, heu smr jeq ngaq-euq daefzir lafkhoer parlar-euq gar yamawr-aq. Ardanqbae jeq nar beu ngaq-euq daefzir nga nae, ngaq-euq mawrdo, ngaq-euq nuinoeq, ngaq-euq dawqtawvluf, ngaq-anr tafler nae lawr. Aerkeuvle nar, aryuif yuifsaq ghaq pyeuf mirnae lawr, aryuif yuifsaq ghaq pyeuf mirnae, ngar khawf ni lafnyir paw irdov nae, ngar beu ngaqda ngaqma mirnae ngeur baf pov naeq mawf mir-a. Ngaqda ngaqma loq-eu jeq ngar khawf ni bifnaeq mawf mir-a. Aerkeuvle nar lawr, aryuif yuifsaq pyeuf mirnae, haeq lawr aqnyir deuq bi mrlar laer nar khawf ni maqawq beu. Kar nar haeq lawr meuq, aqcawq meuq-eu baenae irdov-awr nae, aqjeq laer kur-a, aqcawq meuq irdov-awr nae ngeur baf lmq pov-awr nae, pyur pov ir-awr nae, tov lof ghae ngar khawf ni geufmawf mir-a. Aerkhawf ni haeq lawr Miqyaer ardanqbae ngae nae ngaq mirnae tser taq-awr nae aqyawf gar bi mr ma laer aer-euq mirnae, ngar iqnan aqyawf gar mr ngae tiqjawr uqshoe aer ma lawr, ngar smr jeq yamawr-eu nar tiq nar ngaq-euq daefzir parlar-eu. Nyiq jeq tiqjeq nar, dzeurlaf ngae ngaqma ngaqda nae-aer, ngaqma ngaqda nae-aer yawmuiq paq-aer maqngaeq cawq nya, ngaqnyir aqha nae-aer maqngeur nar, ngaqnyir aqha nae-aer ngaq pyaq yawfjir lafkhoer dawq yawmuiq paq-aer maqngaeq nya khoer iqnan keuvlar ngae, Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Ngar yawmuiq paq-aer ngaeq nya-awr nae, yawmuiq paq-aer jacawq nya lar-euq lawr. Heu mir-a ngaq gharduq aqcawq aerkeuvle laer yawduima-aer poeq duidui laer khawf ni maqngeur, aerkhawf ni ngaq gharduq lawr, ngaq gharduq yawduima-aer poeq jeq pyeuf mya lawr. Kar nar smr jeq tiqjeq nar, aqjeq nga laer ngar Miqyaer-euq gar mr ngae tiqjawr, ngaqda ngaqma ngaq mirnae สนับสนุน lawr, ghaq caw bifnaeq laf-eu, ไม่ได้บังคับว่า taqmr de. Aqjeq mirnae nar Miqyaer-euq gar mr nar, siqnya lor ngar nae, ngeur baf khawf ni, pyurshuir khawf ni, aqcawq maqlof-aer gar mr lof maqlar ngeur nar aerkhawf ni, nuima keuvkeuv-aer Miqyaer-euq gar mr-eu teu mya ngaq gharduq yawduima-aer muiq-eu lawr. Teu ngaqda ngaqma ngaq mirnae laer สนับสนุน teu mya ngaq gharduq yawduima-aer muiq-eu lawr. Kar nar, tov lof ya par yamawr ngae tiqjawr Miqyaer-euq gaq-eu jeq, Miqyaer nae muiqnaeq laf-eu jeq lawr maqaer jircoer ni, teu aqjox baq ngaq maqaer jircoer ni tov tiqjeq ngaq, aer ma, laqkhaq caer-eu maqaer nya ni, ngeur mae, ngeur mae, teumirnae ghaq bifnaeq mawf-eu tiqjeq khawf ni ngeur ma lawr. Aqnymr kaq nar, yaqguq deuq lawr, yawmyaq gar yawqha nae geufmawf-eu jeq, yawqha nae loq-eu jeq, khoerjeq baenae myaqmyaq ni ir nga. Aqjeq mirnae nar ยิ่งตอนนี้ก็คือโซเชียลแบบเปิดกว้าง แล้วก็แบบ yawmyaq mirnae lawr, teumirnae teujeq dzaq mirnae myaqmyaq ni ir nga. Teumirnae kurcawq mawf mya, ngaq ha aer lawr, ardov sor khawf ni, aqnymr ABS jawrjir-awr nae fuqnya noeq lof-aer ngar nar jawrjir-awr nae ngar aqnymr yaerdawq khawf nymr baenae gar mrluf ma. Heugar baenae ABS jawrjir-awr nae lawr, teumirnae kurcawq mawf mya. Heugar baenae ABS jawrlar-awq laer yawqha-eu zaq, yawqha-eu zaq baenae, yawqha-eu zaq bi par mawf mya. Ngeur nar, yawqha heugar heulof-aer daefzir heulof-aer lawr, maqbi pyeuf mawf nya laer aer nar, maqbi cawv-ir mawf nya laer nar ghaq bifnaeq-awq. Yaerbof bi jawrle-awq. Tov lof kurcawq jeq pyeuf ma. Ngaq ha khawf ni lawr, yawqnan navluf guiqlanq sharluf ma laer yaerbof jawrle nyani lawr, yaerbof jawr-eu tsawrhaq myaqlar ni hawr-eu Miqyaer baenae teunav maqtser sanrpov tsawrhaq myaqlar ni. Teumirnae Jarlif heudeuq aertaq lof lawr, iqnan nawr ngar Miqyaer baenae jeqhmq pov nar lawr, Miqyaer baenae jeqhmq pov nar jeq laer deuq sor, aqyawf dawqtawvluf bifnaeq laf ma, aqdui maqloq-eu jeq, aqdui maqloq-eu jeq yawqjeq navluf bifnaeq laf ma laer tov lof-aer taq mae lawr. Iqnan nawq-eu, ngaq-euq loq-eu jeq, nawqha-euq lof maqdur paq-aer khawf ni nawqha loq-eu jeq-anr baenae, khoerhmq baenae zifdan ni guiqlanq shar-eu lafkhoer Miqyaer-anr baenae pov nar khoerdeuq bifnaeq laf nga laer tov lof-aer ghaq bifnaeq mawf mya lawr. Jaqmaq siqlaf-aer deuq seur. Heujeq arcuiv ngaeqnaeq mawf nya siq heu nar zaqguq-eu รายการ pyeuf mirnae zaqguq deuq baenae kurcawq mawf mya ngaq-euq cawq deuq-anr maqaer ma. Yawqgar navluf jawr nae hawluf-eu zaqguq deuq baenae tiqjeq aernaeq mawf nya-awr lawr, Miqyaer bae pov ha pyurshuir navmaqtser poeq-a-awr lawr nar, Miqyaer mirkhanq-anr jeqhu pov ma laer aer heu-aq, aqdui ha smq-eu aryamq smq smq peuq-awr lawr, aqjeq mir nga laer aernar, pyurshuir taq aqdui ha maqshir tiqyir pov nya. Aerkhawf ni Miqyaer bae pov-aer taq, iqnan nawr ngar aqgeu nan shir laer maqsiq nya mirnae lawr. Nar teumirnae Miqyaer baenae jeqhu za-awr nae pyurshuir pov ir-awq laer, pyurshuir taq pov ir laer maqaer mawf maqngeur-a lawr, pyurshuir aqya geuf mae. Aqjeq khawf ni pyurshuir nae zeur mae lawr. Saever bae ir nae-euq Miqyaer dawqkawq gui nae kaqmur gui dzaq ir laer nawr-aq maqpyeuf ler nya-a lawr. Aerkhawf ni Miqyaer aqyawf nae aertaq-euq lof-aer, aqyawf jeqhu pov nar dawqtawvluf aqyawf laeqhmq taq ma aer lof-aer, Miqyaer aqyawf dawq baenae maqleur-a lawr. Nar teumirnae kurcawq mawfnya nawq-ha yaerbof dzaw le-awq laer lawr. Yaerbof dzaw ha gardanr yawdui ma coeq nya-a lawr nar, pyurshuir khoer nyiq shawr paeq ba yaerbof dzaw jir le-awr nae pyurshuir par pov lar nar khawf ni pyurshuir khoer ymq tsaq nya lar nga-awr lawr, dzoeqdzaq mr nya lar dzaeq lar nga lawr. Bi-eu daq paw jir siq nya lar, Miqyaer mirkhanq kheuq ir manr-aer nga lawr. Nar teumirnae ghaq bif mawfnya pyurshuir pov taq taeq siq laer lawr. Nar aqma aqda deuq khawf ni yawqha zaq yaerbof dzaw le mawfnya laer nar lawr khawf ni pyaeq nae bi dzaw le peuq-awr lawr. Yawqha zaq baenae pyur pov ir siq le-awr laer pyur maeqter pov ir laer taq maeqnaeq-awr lawr. Miqyaer bae jeqhu pov laer heulof maeqnaeq aqjeq mir nga aernar, yawqghaq navluf baenae kakhof jeq za taq Sanqpaq Yeqsur aqyawf mawf-a-awr lawr. Nar teumirnae teu aer ma aer keuvle nar, Miqyaer-euq arpyar teu yawqghaq navluf jav mirnae yawjeq majeq khoerngae, ngar mawsaq-anr dzaw jir-eu nae lawr, ngar mawsaq-anr dzaw jir-eu nae ngaq da ngaq ma ngaq baenae pyur pov ir-awq laer aernar lawr, ngar aqnymr tov lof nuir lar nae Miqyaer-euq dawq maqngeur nar, tov lof yangaeq lar lawr, or, kar nar, aer keuvle nar zaqguq pyeuf mirnae lawr, haeq laer dawqdae gha gar maqngeur nar lur gha caer gha gar yawduir ma aer mawf-a. Kar nar, haeq lawr khoerngae nan nae mawsaq-anr dzaw jir-awr nae ngaq baenae pyur pov ir-awq laer aernar, ngaq iqnan tov lof-aer nuir nuir-aer nawq nae tov maqya jacawq lar-eu jeq sharnoeq haw nar ngeur mae-aq. Nar tiqjeq siq zaqguq deuq lawr, yaerbof yaerdawq dzaw-ir ma laer nar, ur saqlaq taer yageuf mae laer noeq-a. Maqngeur-a-awr lawr, yaerbof yaerdawq dzaw ha, ngaq gharduq ngar arpyar aqjox daq nae oe ngaq nar, ngar dzaw jir nae ngaq daefzir paq-aer ma laer heulof noeq nae oe taef ma ngaq gharduq nar khawf ni lawr. Aerlawr khawf ni dzaw jir nar tov Miqyaer tiqjeq sheuqghae naeqlaf mya-awr nawr aqgeu pov jir-a ir-a la laer lawr heulof maeqnaeq laf nya. Nar teumirnae zaqguq khawf ni Miqyaer yaerbof yaerdawq dzaw le-awq laer kurcawq ma. Aqdui ha poq hawmawr haw nar beu saqlaq saqma deuq aernar beu, tsawrmawq tsawrkav arkhof khawf lar-euq yawhuiq yawmanr deuq tae noeqkeuv mya lawr. Aerlawr khawf ni maqngeur-a-awr lawr, Miqyaer yaerbof yaerdawq dzaw ha zaq yawnyir tiq ghaq nae dzaw nya mae. Nar teumirnae yawqha cawq kurcawq mawf mya ngaq cawq deuq bae lawr, yaerbof dzaw le-awq laer kurcawq ma-awr lawr. Nar teumirnae yawduir mar muiq mae. Nar aerkhawf ni yaerbof dzaw le nga laer-aq, gardzaq garkawv maqjav laer maqngeur-a-awr lawr. Nawr gardzaq garkawv jeq peuq-a laer maqle-awr. Ngar teumya ngaq yaer huiqdzaeq dzaeq aqjeq mirnae aernar yaerbof dzaw ngae sanqbof maqgui nya-eu dawq lawr. Aqjeq mirnae aernar sanqbof dzaw ngae lawr, sanqbof dzaw ngae taeqlar kar lawr, taeqlar kar laer pardmq baf-aer nae tov lof bi gui mae. Tov lof bi gui ngae tiqjawr ngar sanqbof maqgui nya-eu beu. Sanqbof maqgui nya nar ngaq dawqpae jawr-eu ngamaf cawq tiq ghaq heujeq laer gui-a ler ngaq baenae aernaeq sher ngaq keuvlar keuvlar nga maqkeuvlar mirnae tiq nyiq smr oeq ngaq kov siq yaeq-eu tser lof tov gui taq nae heujeq laer gui-a ler laer ngar tov lof tov jawr ma. Keuvlar ngae-aq ngar yawmuiq paq-aer gui nya ni lawr. Aqkar nar ngar tiqnan keuvlar ngae, ar, ngar tov lof maqpar pyeuf mawf mya saqdawr dawr-eu lawr, yawqha yawqha saqdawr dawr-eu maqpar pyeuf mawf mya laer tov noeq nae ngar nuicaev ni aqba caqda teu bafdav laf nae aqcawq yufkav jir nar khawf ni maqyuf ni tov lof bafdav laf nae gui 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 nya gui-eu gui nar beu haeq lawr Miqyaer tov lof tiqjeq cawba naeqlaf mya. Iqnan keuvni ngar laer gui nya lar-awr nae guisheu nya lar-euq mirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Miqyaer nae cawba mirnae lawr. Nawr lawr nawr lawr jav ma. Or ngar jeq paertanq sardawr nae ghofler ma laer-awq, ghawrmya pov noeq hawq maqsiq nga lawr. Aerlawr khawf ni arpyar yawqha nae daqtaq nae oe-eu lof-aer yamr mae laer khoer noeqtsov taq mirnae ngar heulof dzaw jir nya. Yaerbof dzaw le nar pav naq-ar maqjav maqnga de, gardzaq garkawv yawmya jeq jav. Gartsuv jawr le nga lar, shawqseuv ni tiqjeq maqjav ni yaerbof taer gui gui-aer tov ya dzaw jir mae laer maqnga lawr. Yawqha yaqguq par pyeuf nar marjaeq, yawqha nuikhanr teu lawr tiqpov laer taf laer maqbyaerdzae nya mirnae yawmya jeq yatanq puq mae lawr. Yawqha nae mr haw-eu khoer dzaqkhoeq ir-eu dawrkhoeq ir-eu heulof-aer jeq yawmya jeq jav lar. Aerlawr khawf ni daefpov daefpar-awr nae Miqyaer bae iqbax sarpiq sarpiq tov lof-aer daefpov daefpar daefpov daefpar Miqyaer circuir laer boeqpar naeqlaf mae. Arlawr nar teumirnae gardanr yawdui mar coeq mya yaerbof dzaw lawr nar, รายการ tmq hmq, zaqguq รายการ tmq lawr aqyuif maqle-awq. Ngar irkanr ghofler ngae, kaqsaeq saq mae jawr aqyuif aqtsu deuq nga paeq aqyuif nyir deuq lawr, hawlof ma le-or laer hawlof-aer-a lawr nar, nga paeq saqlaq khawf ni aer mae hawlof ma laer lawr, gardanr yawdui mar coeq nga laer lawr nar teumirnae, irkanr jawrbaw jir jawr nae hawlof yawqghaq navluf khoertav khawf ni Miqyaer guiqlanq bifnaeq lawr, arlawr Miqyaer guiqlanq nawmaf bae bifnaeq laf mae. Nar nawmaf hawlof nar khawf ni ngaq ha khawf ni guiqlanq huiqma arlawr aqjeq mir nga nar, ngaq ha mr-eu sar heu-aq nawq ha gharduq khawf ngeur, ngaq ha gharduq khawf ngeur nae, ngaq ha mr jawr jawr lof-aer ngaq ha guiqlanq za lof-aer aqyuif aqnyir deuq khawfni guiqlanq za mae laer heulof noeqtmq ma arlawr. Ngeur mae laf aqyuif maqle-awr. Ngeur mae, mr jawr jawr-eu lafkhoer lawr ngaq ha khawfni mr jawr jawr lafkhoer nae jawrgeuf-eu jeq khawfni dovlar laer heulof-aer iqnan ngaq ha tov lof yangaeq-eu hawkhof ir nar lawr, hawkhof ir nar ngar aqjeq ya พัฒนา paq nga laer tov lof-aer yawmyaq jeq javlar yawqhar yawqha tov lof-aer lar-aer nar lawr yawqhar yawqha toeqmaeq-eu jeq lawr ngar aqgeu deuq ya paf puv nga, ngar aqgeu deuq ya janr nga laer aqkar nar teu khawfni haeq laer artiv gorlarni lawr, artiv gorlarni ngaq ha khawfni laejae noeq ma laer yawmuiq-aer ngaeqdov laf-awr yawmuiq-aer ghaq bifnya ni laer khawfni ghaq bifnaeq mawf mir-a lawq. Teumirnae aqjeq aqsiq ardeuv sawr. Ngaq gharduq jir mae, nawr tiqjeq paq jav mar siq laf heu yaerbof-eu deuq nae ngaq gharduq nar heunav nar heulof dzawgeuf ma ngar lawr gardanr coeq mir-a ngaq gharduq nar lawr. Ngeur mae, ngeur mae, ngeur mae, ngaq khawfni gardanr coeq mir-a. Tiqpov tiqpov Jarlif-eu deuq tiqpov ngaeq-aer nae saq ma laf ma-aer. Maqsaq mirnae irkanr jawr-eu jeq jawr nae hawluf deuq bae nae yawqha guiqlanq aqjeq bi sar caw mawf nya laer lawr. Heulof-aer bi bofdav le mawf nya-awr nar, dzeurlaf ngae ngaq ha heulof-aer nga laer bofle-eu khawfni maqmawr dan maqhaw dan khawfni jav mya lawr. Teumirnae gartu iqbax sharpyaeq ma ngaq ha lawr. Nar yawqha guiqlanq bi sar caw mawf-eu jeq jav nar khawfni heugar tu bof-anr naeq nya mae. Aqkar nmr arsaq saqler ngae nganyaf guiqlanq sar caw naeq taef-a lawr. Nar aqyuif maqler parduq tiqduq lawr. Parduq tiqduq. Aernaeq mawf mya lawq, heuduq nar aqjeq laer nga nar, yaerbof yaerdawq jawrduq. Arcuiv muiqlar nya. Heuduq nar, heugar lafkhoer lawr, yawmyaq kawv aertaq, yaerbof garkawv maqngeur nar, Miqyaer-eu garkawv, Yeqsur garkawv, Kalizaq armur bae-eu gar nae yawqjeq navluf bof ur taq ardov sur-aq kar nar, heuduq nar lawr, aqyawf arpoeq nar 150 baf taef nga. Ba yawqjeq yawq yeur ir nae teu-aq, yaerbof parduq heu yeur nae gui nar, gardanr yawduir ma coeq nya. Kar nar aqkaq taef maqngeur lawr, ภาษาไทย khawfni jav ardov sur. ภาษาไทย taef maqngeur, aqnymr nar Kalizaq laer ngar lawr, Kalizaq dawq yurdov nuq-a laer tov lof-aer mae lawr. Kar nar, saqlaq ma-awr ngaq-aq ภาษา aqkaq dawq maqngaeq maqgui nae nya laer aqjox jawr nae bi gui beu laer ngar maqgui maqjaw haw beu laer nar, ภาษาไทย lawr, ภาษาไทย jav mae laer tov lof-aer aermawf-eu jeq pyeuf ma lawr. 150 baf taef-a de, 150 baf yeular nya mae. Gar bae nae yaerdawq khawqnymr bae nae lar-awr nae, saqlaq ma-awr, gar bae nae tov laf-eu, saqlaq ma-awr ngar parduq mawr dmq geu mawr nya, dmq geu mawr nya, 150 baf taef-a de, 150 baf. Teumirnae yeular-awq, yeular-awq lawq, yawqjeq yawq yeur navmaqtser-a, yaerbof parduq yaerbof bae nae yeur-awr nae gui-awr nae ghaq yurgeuf laer aer-eu ghaq, aqyaer yawduir ma-aer huiqnya lawq. Ardov sur hawsher, guiqlanq sharcaw-eu aqsur aqsur-aq bof urlaf nga laer. Aqyuif maqler tiqpov taq mae ngar, cawq deuq bae nae tiq ngaeq cawq-a lawr. Irkanr jawrbaw jir jawr nae heulof zaqguq deuq lawr, laeqkav tanq bae nae khoer ardov teudeuq teughaq nuir nae ngaeq ler nar yawduir ma tsaq nga le laer nar lawr. Nawqha ngaeq mawf nar khawfni, baeqpav mawf nar khawfni, yaerbof ardov tiqdeuq yur nae, or heulof ngaeq mawf nya or-e laer nar khawfni, yaerdawq khawqnymr baw jir tiqtawq le nya mae arlawr. Ngaq ha taef maqngeur, nawqha khawfni aryaq bif ma lawr, ghartu oer nae bi ngaeq le mawf mya, tiqkawv lof-aer mrtaf mawf mya arlawr. Teumirnae khawf kurcawq ma de, nawqha zaqguq yawqha nav khoertav khawfni kurcawq ma lof-aer mrnya mae laer lawr, ngaq ha nae mrtaf le nya mae laer kurcawq ma arlawr. Nar aqyuif maqler guiqlanq bi sharcaw jeq jav nga laq? Maqmawr lar nga, arcuiv maqbof dan-eu jeq nga. Heugar ngamaf nae ardanq bae-awr nae, ardanq bae ngae nae, ardanq bae ngae nae, janrlaf-euq ngae nae lawr, arpyar daqtaq-euq lof-aer guiqlanq sharcaw lar ma. Aqjeq nga laer nar tiq, zaqguq deuq keuka sawtser-eu laer nga lawr, heu yawmuiq paq-aer zmqtsaq lar nyani, hawr-eu yawmuiq-aer ymq nae aqcawq mae nae guiqlanq pyeuf nya nyani, Miqyaer yawshaef khanqsaer dovlar ni, janrma yawmyaq ghaq keuka laer nar bo โทรศัพท์ tiqkanr taef jav-eu taef khawfni yawqjeq navluf janrnya mirnae lawr, yawqha yawqha laer tanr nae khawfni tawq nya beu, nawr Miqyaer-euq dawq ngaeq ma laer noeq nar laer โทรศัพท์ tiq hmq tanr taq nae ngaeq nar, kar nar pyaeq davlaeq nar khoer-aq, Miqyaer yawshaef khanqsaer dovlar mae laer khawfni jan ma arlawq. Aerkhawfni heulof-aer ngamaf heulof mr-awr heulof-aer janr-eu heu lawr, yaqguq deuq mae nae myaqmyaq ni bi janrnya larni hawr-eu, Kalizaq armur saqlaq ma deuq khawfni yawmuiq-aer keuka heu zmq-awr nae Miqyaer-euq gar mrhuiq nyani lawr. Teu ngamaf arpyar tuvlur daqtaq-awr nae, tuvlar mrlaf-eu ma arlawq. Teumirnae heukawv-anr sharcaw lar. Guiqlanq arnyaf guiqlanq ya sharcaw nga. Tawr nar guiqlanq shar ma arlawq, tiqkawv lof-aer nuima tiqkawv lof gur nae guiqlanq shar ma arlawq. Iqnan ardov sur nae arsaq bi saq ma, tiqkawv lof guiqlanq shar nae lawr. Guiqlanq shar ma de. Saqgaqnya Aqda Miqyaer-awr guiqlanq duidui mya. Aqda Miqyaer-awr haeq ngaq ha heulof yajanr-eu Aqda Miqyaer-awr yawmyaq maqnya laer ngamaf jan ma. Aqda Miqyaer-awr haeq nawr-aq, maqdir ni nawr daef-awr jawrluf mae laer ngamaf jan ma. Ngamaf heu yamr heu Aqda Miqyaer-awr nawr-aq yawqma nae ghaq bipyeuf nya mae, ghaq yurgeuf jeq pyeuf mae laer ngamaf jan ma. Teumirnae Aqda Miqyaer-awr nawr-aq yawqma nae jawr nae yawqma-anr bae nae yawmuiq-aer hawteq-awr pirnaeq-awr nae keuka heu yawmuiq-aer zmq nyani, nawq-euq yawshaef khanqsaer dovlarni Aqda Miqyaer-awr nawr yawqma nae jawr nae sheuqghae bosav naeq mae laer ngamaf jan ma. Jan ma. Haleluya. Aqda Miqyaer-awr nawq-euq tsawrmyanr jaceuq-awr nae nawq-euq tsawrmyanr ciqhuiq ciqmanr ma. Aqda Miqyaer-awr ngaq ha mrluf-eu zaqguq-eu รายการ heu hmq Aqda Miqyaer-awr ngaq ha arpyar nawq-eu lafkhoer anaeq taq ma. Ngaq ha arpyar nar zaqguq deuq social media teugar teu zmq nya lar-awr nae Miqyaer-awr nawq-euq yawshaef khanqsaer dovlar nyani zmqtsaq nya lar nyani heulof-aer ngaq ha daqtaq lof-aer Aqda Miqyaer-awr nawr gar mrle naeqlaf. Zaqguq deuq Aqda Miqyaer-awr nawr yawqha nav khoertav nawr nuima lafkhoer toeqciv ir-awr nae nawr ngaeqghae naeqlaf. Miqyaer-awr nar zaqguq deuq deuq social media pawjir-awr nae zmq-awr nae nawq-euq mirkhanq huiq ir manr nyani nawr maeqnaeq tsov naeqlaf. Aqda Miqyaer-awr bi zmq peuq nya larni, Miqyaer-awr bi zmq nya larni nawr cawba naeqlaf. Muiq-eu shawr saflar nawr sheuqghae naeqlaf, nawr cawba naeqlaf laer Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr nae guiqlanq shar ma. Aqmeq. Aryamq tsaqlar nga-aer dov sor. Heugar nar yaghawq nga lawr, heu nar nymrcif nar tiqkhaeq lar taef laer aerlof tiqkhaeq lar taef ma arlawr. Aerkhawf ni-aq tiqkhaeq lar taef nga lar. Saqmar saqner deuq taef-eu bifnaeq lar mirnae guiqlanq huiqmae laer jan ma arlawr. Nawq ha gharduq khawf guiqlanq za nar ngaq ha gharduq awq ni mrjawr jawr mirnae guiqlanq pyeuf laer lawr. Miqyaer yawshaef khanqsaer dovlar mae laer heulof-aer ghaq bif ma. Yawqha navluf guiqlanq huiq ma de. Arsaq saqlar sawq mya lof sor. Yaghawq nga lawr tov nar. Heugar nae heugar nae heugar nae heugar nae nar arsaq saq ma laer aermawf jeq pyeuf ma arlawr. Nyir nawr dawqcar tiqbymr narhaq-awr nae yawqghaq navluf khoertav Miqyaer bosav mae laer ngamaf khawf jan ma arlawr. Teumirnae ardov sor arnyaf รายการ tmq nyaef-awr nae, nyaef-awr nae arsaq saq ma arlawr. Aqkaq bawjir maeqtir ngaeq ma arlawr. Tiq nyiq smr. Miqyaer ghoer mr-eu zaqguq. ภาษาไทย bawjir nar jeq lar laer วัยรุ่นที่พระเจ้าโปรดปราน Miqyaer bosav de. Ngaq nae nawr jawrluf-aer, tiqjeq poeq-eu maqkeuv, tiqjeq muiq-eu maqdur, tiqjeq maqciq tsaev nya. Ngaq nae jawr naeqlaf. Nawq gaqjeq baqdanae ngaq nuima paqlar-awr, daqgar jeq byovjir-awr, ngaq nuima tmq jawr-aer ghae nya. Ngaq nae jawr naeqlaf. Yawshawr saflar-or, nawq-euq hageuf ma. Dzawzaq heu tsanr tiqbyan jawrle-awq. Yawshaef khanqsaer tiqbyan ni oe-awq. Ngaq nae nawr jawr-eu bisiq bimawr naeqlaf. Ngaq nae jawr naeqlaf. Ngaq nae nawr jawrluf-aer, tiqjeq poeq-eu maqkeuv, tiqjeq muiq-eu maqdur, tiqjeq maqciq tsaev nya. Ngaq nae jawr naeqlaf. Yawqghaq jeq baqdanae ngaq nuima paqlar-awr, taqganr jeq byov jir-awr, ngaq nuima tmq yawr-aer ghae nya. Ngaq nae jawr naeqlaf. Yawshawr saflar-or, nawq-euq hageuf ma. Dzawzaq heu tsanr tiqbyan jawrle-awq. Yawshaef khanqsaer tiqbyan ni oe-awq. Ngaq nae nawr jawr-eu bisiq bimawr naeqlaf. Ngaq nae jawr naeqlaf. Heugar nawr jawr byacaevni bisiq lar lar-awq. Nawr muiq-eu yawshaef khanqsaer-anr bimawr naeqlaf. Heugar nawr jawr byacaevni bisiq lar lar-awq. Nawr muiq-eu yawshaef khanqsaer-anr bimawr naeqlaf. Heugar nawr jawr byacaevni bisiq lar lar-awq. Nawr muiq-eu yawshaef khanqsaer-anr bimawr naeqlaf. Heugar nawr jawr byacaevni bisiq lar lar-awq. Nawr muiq-eu yawshaef khanqsaer-anr bimawr naeqlaf. Yawshawr saflar-or, nawq-euq hageuf ma. Dzawzaq heu tsanr tiqbyan jawrle-awq. Yawshaef khanqsaer tiqbyan ni oe-awq. Ngaq nae nawr jawr-eu bisiq bimawr naeqlaf.